Thansani bukhuk bising. Nahar nahar ta tongdi. Lachi kiri ta tongdi. Village committee poll dati dati ma khlainai. Village committee poll dati dati ma khlainai. Iya khe choba cholinai. Iya khe choba cholikha. Iya khe choba cholikha. PMAY, PMAY no dati dati implement ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. PMAY. Ai, cholinai. Iya khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Kami amchaini lama hamya rokno dati dati khai ma PMAY nok no dati dati implement ma khlainai. PMAY nok no dati dati implement ma khlainai. Tabuk bo kebo no khitai ma rokno khitai ma rinai. Tabuk bo kebo khitai ma wng tongnai rokno khitai ma rinai. Abo ang sinai, sinai, abo, abo. Habagra ki! Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha cholinai. Iya khe choba cholikha. Iya khe choba cholinai. Iya khe choba cholikha. 15ta dabi no twi borok deputation no dole dole phai bai de. Tini 15 dopha dabi no twi borok deputation no dole dole phai bai di. Tini ni 15 dopha dabi no twi borok deputation no dole dole phai bai di. Tini ni borok deputation no dole dole phai bai di. Tini ni Tipra Motha 15 dopha dabi no. Tini ni Tipra Motha borok deputation dole dole phai bai di. Tini ni Tipra Motha 15 dopha no twi borok deputation dole dole phai bai di. Tini ni 15 dopha dabi no twi chwng jotono swnamnai. Thansani bising bising jotono karinai. Dole dole phai bai di. Tini ni Tipra Motha borok deputation dole dole phai bai di. Nahar muni ta tongdi. Nahar muni ta tongdi. Kiri lachi ta tongdi. Kiri lachi ta tongdi. Kiri lachi ta tongdi. Nahar muni ta tongdi. Thansani logi o phai bai di. Thansani bisingtwi chwng jotono swnambo. TWF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Are TSF ayuk lokthung. TSF ayuk lokthung. TSF ayuk lokthung. Lachi kiri ta tongdi. Nahar muni ta tongdi. Tini logi phai bai di. Thansa bodolo phai bai di. Motha bodolo phai bai di. Dopha sanmung tei block deputation dole dole phai bai di. Tini 15 dopha sanmung tei block deputation dole dole phai bai di. Tini 15 dopha sanmung tei block deputation dole dole phai bai di. Tini Tipra Motha block deputation dole dole phai bai di. Tini Tipra Motha block deputation dole dole phai bai di. Thansani bisingtwi chwng jotono karinai. Thansani bisingtwi chwng jotono karinai. Thansani bisingtwi chwng jotono swnamnai. Thwi nangkhai thwi rinai, thansani bisingtwi chwng jotono swnamnai. Thansani bisingtwi chwng jotono swnamnai. Tongo, abono tei bo chwng tini borok thani o chwng tini thani o chwng memorandum tubukha. Jaga tongo PMAY ni nok, ama swk sori thangkha, soro thajinai. PMAY ni je nok ni omo bo onek kisu chwng nukjagwi tongo. Hambai, tini chwng 41 Ompinagar under chwng Tipra Mothani bisingtwi, Tipra Motha, even tei TWF, YTF joto miliwi kaisa Ompinagar o chwng deputation rwkha. Deputation rwmani hwnkhe omo hai chini 15 ta oro point tongo, chini demand tongo, bono chwng chini tini Ompi block, RD block ni kaijokari chini BDO saheb ni thani chwng yapharkha. Yapharmani chini ek number tongo road problem, mane village road. Joto chini 22 ta village committee ni bisingo kaisa road ni somosya tongmani norok nukha na. Jara tini social media tongwi norok bo bisingo thangwi norok nugo, abo sai mano. Aboni bagwi chwng tini demand yapharkha, borokno chwng je kok salaikha borok bai. Gosebo bwskangni thani o chwng tabuk puja rokni paimani pore bibhinno onek rohorjak tongo, proposal rok rohorjak tongo, abo sok phainai, sok phainai bisingtwi kaj chonani hinwi bo chwngno asa rwkha chini BDO sir. Dui number tongo MGNREGA employment, property meeting abo je tongmani, abo somboto chini oro chwngbo asa khaiwi kaham no soi tabuk joto village committee guli 22 ta ono Tipra Motha abo hai kheno choliwi kaham kheno samung khai tongo, abo norok nukha, norok bo sai mano abo. Khub rega taklaini o chini Ompi RD block o sera wngkha na. Paper o kai tongo, motamuti ni first class omo hai samung khaijak tongo. Abo chwng salaikha borok bai. Tei PMAY ni je tabok chini Ompi o tongmani 2700, 2500 bwswkni 2500 lai de omo hai tongo beneficiary. 2011 ni je scheme abo pura puri tabuk khaijak ya. Geotagging, final geotagging khaijak tongmano. Tini chwng salaikha, daiti daiti no khainani wngthangni BDO saheb salaikha. Bo sekha koi dini bisingo bo complete khainai, je jara geotagging khaijak tongnai, bono complete khaiwi rwnai hinwi bo tini asa rwkha chwng. Tei tongo oro electric problem. Romwi naidi tabuk chini ekmatro chini Ompi o kaisa no watwi wa phano nokbar phai phano electric ni problem kwrwi wngya, abo hai choli tongo. Kisu boni pore Ompi ni bade jara bisingo chini para bosti o tongnai rok khe kisa watwi phai kheno nokbar phai kheno electric problem wngwi horsa salsa abo hai thangya wngwi chini mobile problem, mobile charge problem ba bibhinno chini samung hamung je current bai cholimani jinis abo problem wng tongo. Bono twiwi chwng tini salaikha, othocho chwng bill kom roya, je bill phaimani abono rowi chwng tongo Ompi chini center o electric ni office o. Kintu current ni problem wngwi tongo. Abono chwng tini chini BDO saheb bai salaikha. Bo sao thik ase, abo chwng ang sawi rwnai, abo meeting khaiwi abo thik khainai hwnwi bo gose tini asa rwkha. Chini Pradhan Mantri bishesh khe bo uansugwi joto nok nukhungo kaisa kaisa toilet khithai nok swnai rwnai hwnwi uansuk je block o rwmani. E block o rwjakmani no twma khaikhe chini BJP IPFT haphango sorkar je power o tongnai corruption khaiwi beneficiary hajar hajar ni je beneficiary bung khaimano rang tisai chawi kaj khai rwya, othocho toilet rwliya beneficiary no, obo hai khaiwi nukjakmani romjak kheno twi no twi romjakmani nukha, tisajakmani khithai plate toilet ni je joto kisu nangmani jinis romjakmani nukha na. Abono chwng tini salaikha, bo swi thik ase. Abo taratari no je khaiwi, BDO saheb khaiwi abono action nanai, secretary ayuk tongkhe secretary manjanai, tei bibhinno ayuk tongkhe je ayuk bono romwi complete khainani bagwi bo tini gosei nakha. 15 number, je burarokni bata. Thangnai 2010-11 o actually burarokni bata hwnkhe chini block o ekta sanction wngo scheme, sanction wngo. Kintu tabuk wngkha chini CDPO office o chini burarokni bata kat nana hinkhe ba bata apply khainai khe CDPO office o ma rwnai, actually oro no rwthai. Hai phano chwng bono salai keno 2018 phaimani swkango jara bura buri bata manwi tongo, 500 eba khe 700 taka manwi tongo boroni je cha nungdro, government uansukmung kaham bai bono rwui tongmani, je thangnai hapang sorkar je chalok thangnai CPIM chalok thangnai jorao manmani 2018 government BJP IPFT phaimani loge loge no ei jara bata manai rok bibak no hajar ni upor oro chini 41 Ompinagar under tanjak kha, cut khai rwjak kha, abo beneficiary cancel khai rwjak kha. E boroni bikhuk, boroni buraroni protiti tabuk thangwi nogo norok swngwi naidi boroni bikhuk. Omo haino buraroni kok samung. Chini keno chini bura bata age mai tongo, tabuk maya. Abo hai khe chwng tini bonono chwng BDO saheb salaikha, BDO saheb bonono gosio, jara obo hai beneficiary list tangjaknai, tangjagwi bad khaijak tongkha hinkhe bini bumung rwui ano rwphaidi, ang bono thik khainani ang chesta khainani bo gosikha, abo bo chwng tini asas mankha. Belai khe dhonnobad chini BDO saheb no tini obo hai khaimani, gosei namani bangwi. Teibo tongo chini 16 number o chini ARDD ni, ARDD Ompi TTAADC under kaisa office tongo chini Salbagan o, jotono sai mankha na. O jaga o corruption cholai tongo. Chini je tabuk sorkar hapang je BJP IPFT chalok tongnai, aborok chini scheme bibhinno phaikha, wak ni scheme phaikha, eba kheba tok ni scheme phaibo, pun ni scheme phaibo, takhum ni scheme phaibo. Chwng nukha thangnaibo, beneficiary account o dawi half half khe obo hai number rok chwng nugo. Abo hai chwng sakha tini totally abono stop ma khainai.